Free fall. It's called free fall. Crying to the devil and the devil say, hey, why you been calling this late? It's like 2 a.m. and the bars are closed. He dead in hell, it's a rule I made. Anyway, you say you're too busy saving everybody else. Прывітанне, даражэнькія сябры. Сёння дзень нашага вылета. Вось у нас вылет у 16:50, і гэта супер незручны час, таму што у нас відавочна сёння выходны, і мы просто сядзім такія: що рабіць? Типа, я поела, попила кавы, попила гарбаты, там, я не ведаю, паглядзела Супермаму на ютубе. Я просто сижу такая: калі ўжо ў аэрапорт? Мы сели, нам выдали як бы цягніку. Тут вось вообще технологии. W przypadku ewakuacji cały bagaż podręczny należy zostawić na pokładzie. Здравствуйте, меня зовут Евгений. Дорогие подписчики, теперь это влог Евгения. Подписываемся на мой канал. Привет, вы на канале Фрайс. Итак, веганский meal на флайте Варшава-Нью-Йорк фирмы Лед. Тут у нас салатка такая с фасолями и вялеными томатами, булочка, это солодкая варенька, фруктики, блин, полова, клубничка, две сливки и некое оливковое масло, штуча и чё? Я не могу отженить одной рукой. А, как горячо! А. Кускус с чимсьці. Карацей, норм. Яшчэ мы 40 хвілін спрабавалі вось сюды впіхнуць, што было б лагічна, слухаўкі, але апынулася, што яны упіхваюцца сюды. Карацей, я адчула сябе тупой максімальна. І вось такі відок прыгожы зараз. Карацей, веганаў абслугоўваюць як першы клас, і мне прынеслі ежу на 15 хвілін раней, чым усім астатнім. І яна супер смачная. І гэта толькі вячэра, у нас яшчэ будзе перад пасадкай, типу, поўднік маленечкі. Здорово, чуваки! Мы летим над Канадой. Засталося паўтары гадзіны. Спрабую выжываць. Выпила мелатонина, таблетку, і так прыснула гадзіны на 3, і гэта было прям супер, і вельмі мне дапамагло. Зараз я покажу наш другі meal. Вось такі. Я ведаю, што там. Фруктовы салат і нешта, нейкія чыпсікі. Но першы быў супер, я думаю, гэта таксама будзе супер. Не, мясо. Курица. У мяне зараз такі люты дысананс. Ведаеце, я з дзяцінства выросла на амерыканскіх мульціках. І усе гэтыя назвы, типа Бостон, Нью-Йорк, Нью-Хейвен, не ведаю, Албані, Портланд і все такое. Яны заўсёды былі, типа, нечым недасягнальным. Всё, мы праз 40 хвілін уже будем в Нью-Йорку. У меня такое... Это было так просто. Ну, як просто? Грошы только были патрэбны. В астатнім просто. Crazy. Concrete jungle with dreams are made of. There's nothing you can't do. Now you're in New York. These streets will make you feel brand new. Lights will inspire. Ого. Сняданак так себе. І пластиковый посуд гэта ўвогуле, типа, що такое? Такая чарга. Шутинг у Мичиганскім універы. Окей. Сегодняшний день мы просто гуляем по Нью-Йорку. Гуляли, гуляли. Блядь. Пришли на Хайлайн. Это старые трамвайные, по-моему, пути. Их зрабілі з іх такую, типа, шпацыравальную зону. Стою, гляжу на Нью-Джерси. Мы вчера прилетели довольно поздно, и... Что это за такси, господи, вы бачыце это? Слышите гукі Нью-Йорка, жесть просто. Усё ж такі цыркадныя рытмы гэтыя паразбіваліся ў мяне, і як бы мы прилетели, я трошкі паспала ў самалёце, всё было ок. Мы пагулялі дзесьці да гадзіны ночы і леглі спаць. Я не могла уснуць дзесьці да 5 ранку, і толькі потым, калі ўжо выпіла мелатаніна і падкнула сабе падкаст, быў лід пад піва, дарэчы, мой любимый. Толькі тады я змагла паспаць. Зараз адчуваю сябе насамрэч добра, тыпу как звычайны дзень. Трошкі, можа, не столькі энергіі, але дастаткова, каб гуляць. Ай, не паспела зняць братуна. Ну ладно. Ну, там від, бачыце. Што я рэальна заўважыла, гэта тое, што людзям похер на друг на друга. Як ты апрануты, як ты сябе паводзіш, як гучна ты размаўляеш. І гэта, з адной стороны, добра, мае вушы, господи. З іншай стороны, дрэнна, бо на вуліцах шмат людзей, якім рэальна патрэбна дапамога. Ну і тыпу усім похер на іх. Нашли вось такую дзіўную штуку на сваях. Называется Little Island. Я не совсем упэўнена, што гэта і навошта. Либо просто прыгожы сад. Ой, можно музыку граць. Три в одним. Побежал за лепшым жыццём. The moment of truth. Там чувачки на спорте. Ходим в другой вид. Давай на фоне Financial District. Ну што? Точно. Я не люблю колу. Да, лепш. Она слаще, насыщеннее такая. Да. И не такая ядерная газировка. Nice. Рака Гудзон, скейт-парк. Мы праходзілі яшчэ дог-парк. Праходзілі яшчэ. Што толькі не праходзілі. Баскетбольныя пляцоўкі, тэнісныя пляцоўкі. Усё бясплатна, усё такое крутое. Проста типа кайф, што баскетбольныя таксама. І ідзём зараз шукаць ежу. Ну што, Бруклін Лагер. Taste-test. Ой, классно. Да. Прыйшлі на абед на месца палепш. Вось там статуя свабоды. Вось тут сядзелі на абедзе, рэстарану 140 год. Вось так. Прыйшлі на мемарыял 11 сентября. Гэта фундамент адной башні і другой башні вось там. І выглядае гэта даволі А вот территория прям Страшно. будет, торговый центр? Тут першы, там другі. А, там, я хотел сказать, будет второй должен быть. Да, гэта гандлёвы цэнтр. Метрошка нью-йоркская, ну такая. У Варшаве лепш. Мы прыехалі ў Цэнтрал Парк. Здесь, Ідзём на Мегакамяні. Надвор'е, конечно. Зараз там за дрэвамі, вось тут гатэль, у якім жыў хлапак з «Адзін дома». Ё-моё, блин, чуваки. Блин, цікава, як гэтыя камяні тут апынуліся, як яны абразаваліся. Хто ведае, што за месца? А цяпер вы прыйшлі. Пара. Як я сустрэў вашу Робін Sparkles, Pineapple Incident, Happy Man. Happy Man in a perfect Happy Man place. Happy Hour. Усё бясплатна. А ўсё, што бясплатна ў Нью-Ёрку, мы бярэм. Бясплатнае піва. American Convenience Store. Прошу. Держи, держи. И скоро. І скура. Скура. Вада за 4 даляра. Такія дела. Тут можна наліць сабе напой, тут можна што там яшчэ. Вось такая штука. Всякие штуки на кассе. Сок за 7 баксов. Чпотлі тест. С веганским протеином. Супер. Двері. Нам туди. Так, ну гэта дакладна, каб не перапрыгвалі. Creepy. Мы, карацей, жывем недалёка ад Таймс-сквер, і там даволі такі злосны раёнчык. Тыпу, там везде нассано. Ну, трошкі брудна, карацей. І мы прыехалі зараз на самы поўдзень Манхэтэна, і такія выйшлі з метро, і такія: «Вау, мы стаім, і тут нават не нассана, і так прыемна пахне сухой травічкай». Ну, даволі цяжка перадаць яе памеры. Але віды тут ва ўсе стороны, конечно, мега прыгожыя. Манхэттен, там Бруклін, там Нью-Джерсі. І Еўгеній наш бяжыць, пакуль натоўп не прыбег за намі. Першапачаткова статуя свабоды прызначалася для таго, каб стаяць, типа, у Суэцкім канале ў Егіпце, але нешта пайшло не так. І чувакі такія: «Ну, давайте прывязем яе у Амерыку». Яе возводзілі тут. Каркас рабіў Эйфель, а мужик, які, походу, Батольдзі, як, ён 20 год всё праектаваў, і тут ужо медзю яе абшывалі. Это музей з рознымі штучкамі, статуя свабоды. Факел. Bank of America. Мерчик набыть на ферри. Можно пописать. Зараз плывем на Эліс Айленд, але сходзіць там не будзем. Гэта выспа, на якую прыплывалі караблі з розных краінаў, і там людзі як бы записываліся ў іммігранты, не ведаю, ну, карацей, далі свае дадзеныя о том, что яны едуць в Америку. Это круто, потому что ты такой, типа, плывешь з Европы, напрыклад, і вау, выплываеш статую свабоды і разумееш, што гэта, типа, твоё новае жыццё, і вось всё новае. Я думаю, што ў Нью-Йорка ён такі, тыпу, фотаграфічны. Таму што ён стаіць менавіта на вадзе, і, тыпу, калі б ён стаяў проста на зямле, і тут было, тыпу, поле, ці там лес, ці нейкія suburban areas, усё бы было не так, типа, круто і не так фотагенічна. Боже. Як яно ёсць зараз. І яшчэ я весь час думаю аб тым, што, ну, вось рэальна пачуццё такое, што ты ўжо ўсё гэта бачыў, што ты ўсё ведаеш. Ну, тыпу, ты ведаеш нейкія рэчы, якія трэба паглядзець, дзе здымаліся якія там фільмы ці серыялы, і, типа, блин, да, самы вялікі экспорт Амерыкі — гэта культура. Просто, типа, блин, вы не бачыце, як я раблю вось так. Скорее всего, она была либо американская, либо рядом такая же. Супер. Супер мужчынка. Зараз гуляем па Financial District, идем в сторону Уолл-стрит. Тут, конечно, такія будыначкі. Там вось рака, якую я забыла, як яна называецца. Высока і прыгожа ўсё. Wall Street. Ну, я вам скажу, што Уолл-стрит не ўражае, вузка, будынкі вон высачэнныя, святла няма. Нейкая фігня. Ой, прыйшлі на New York Stock Exchange. Упс. Ну, прыгожа, прыгожа. А бык-то дзе? Мамка. Там мы прыйшлі на іншую частку Манхэтэна, там Бруклін вось. Тут нейкі афігенскага колеру віадук. І я хачу паглядзець на Бруклінскі мост. Відно яго вось частку бачна. Спрабуем знайсці больш выгадную пазіцыю. З гэтай металлоконструкции просто лютый кайф. Мне так падабаецца. Обожаю. Мы прыйшлі ў Чайнатаун, і прыкол тым, што вось там Верховны суд США, і тут проста адзін квартал праходзіш, і так хопа, усё на китайском. Рыначкі. Ой, смотри, какой дом. Район, які называецца Little Italy. Итальянский. Вельмі миленько. Тут красивее. Можа быць, шырокія вуліцы ў Нью-Ёрку, на Манхэтэне. В Чайнатауне набылі каліфарнійскія клубніцы за... Ой, бачыце мяне ў трусах. За 2,50. Паглядзім, што за ними. Божа. Nice. У нас в отеле есть еще спортзал. Людей. І зараз будзем рабіць laundry. Ага. Короче, стирка и сушилка по 2 бакса. І толькі washer ы прымае. Я прынесла и этот, что это, штука, капсула. 2 бакса. Да. Холодосик для ночников. Наушники. Зараз буду здымаць рум-тур. Гэта вось наш паверх. Заходзім. Тут чисто американские такие штуки с закрывашками. Заходим. Место для чемиков. Тут шкафы. Шафы, правильно говорить. Шафы для рэчаў. Там еще сейф. Такой вялікі шафа. Потым прыходзім у кухню. Тут у нас холодос с моим скинкером, чипотле, сок, острый соус. Тут, кажется, кухонная зона, нават ёсць змыварка, але для змываркі толькі одна таблетка. Тут микроволновка — выцяжка, гэта нармальная тэма для амерыканцаў. Флоридскія клубніцы. Тут маленькая станцыя, можна сабе кавкі зрабіць. Тут. Ой. Ой, ну у нас адпачынак, окей. Працоўнае месца. Потым вось тут ванная комната. Насамрэч месца шмат. Можна было б яшчэ сюды стол паставіць. На жаль, няма ваннай, але ёсць душ. І што дзіўна, у душы еўрапейскі душ, таму што амерыканцам звычайна проста такая піпка са сцены тарчыць, і ўсё. Туалет нізкі, вельмі нізкі. Не ведаю, як бы не зразумела, але ён рэальна супер нізкі. Ну і типа вось такое. Тут яшчэ крэсла, фотэль. Розеткі, у якіх не хапае моцнасці для таго, каб працаваў наш адпарвацель. Добра, што тут ёсць хаця бы што гэта? Прымус, уцюг. І, канешне, галоўная фішка — это вид. Мы жывем трошкі блізка да Таймс-сквер, і тут насамрэч даволі трэшовыя вуліцы, але мне здаецца, мы адны ў гэтым гатэлі, хто ўвесь час трымае фортачку адчыненай. Вось, але цалкам вельмі прыгожа, асабліва зранку, ну, супер. Ну і тут адпачываем. Вось, усё такое, конечно, ведаеце, трошкі ретро, I don't know. Вось гэта штука ввогуле, типу, урубаецца, о, что-то у меня там, о, вот так, типа, як вырубіць? Я не ведаю, як вырубіць. Всё, не вырубаецца. Я открутила. Такія справы. Так, тест кофеварки. Я сюда залила кубачак вады. Вось гэта нейкае дзіва з фільтр ці шо. Сюды кладем. Сюда вставляем. Ух ты. Пришли в Брайант Парк. Такие видоки, конечно. Вау. Вау. Лёда. На вуліцы сёння было 18 стопняў. Чувак на вайбе. І вось мы шлі там, шлі і на Grand Central Station пришли. Мы близки, да. Это lower level, яшчэ на адзін ніжэй ад галоўнага зала. І тут дзесьці гэтая штука знаходзіцца. Клим вось там стаіць. Вось там, да? Тут специально для. Я здымаю видос. Скажи что-нибудь. Говорю в стену. Да, говорю. І вось так яно перадаецца, типа. Зайшлі ў Whole Foods. Серьезно, Orange Juice Light. Так, medium pulp. Я не бачу, дзе тут pulp. Морозиво, 7 баксаў. 10 хвілін не маглі абраць сабе піва, таму што Дофіга ўсяго мясцовага. І мы хацелі браць толькі тое, чаго не будзе ў Еўропе. Что? Сок. Ага, так. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Оп, в Whole Foods набывалі.